peus soñj ac'houta, Yann Vadezour a oa er c'haner bras, er c'honter bras, er skrivagner bras hag a oa ganet e Brignogan, Talc'her-Douar, Bijina. Ha da c'houde re vihan an tiegezh setu oa aet da Bariz da bolis, da boliser, ha deuet da Vrest da c'houde da boliser. Er poliser jentil, e vaouez a lavare n'oa re, n'oa paket nemet daou zen ec'h ober e vicher e-pad 30 vloaz. Ha bet daou baper archer ne vez ket, n'oa roet div grañvasion, kontravasion e galleg. A roas da unan ac'houto 'oa ket sur en archer. Hag an ton-mañ zo unan da Gerloan, gwell a ran zo unan da nebeutañ amañ da Gerloan. Hag em eus lakaet gerioù nevez diwar-benn an archer-se, petamant ar poliser n'eo ket memes tra, o vont da Bariz neuze. Me zo un archer yaouank eus parlez Kerlouan a zo bet kaset da Bariz 'vit ober ar polis. Echu va studi ganen, va mamm 'c'houlenn ouzhin peseurt micher a rafes 'vit gounit da vuhez. Chom da labourat douar, din ne oa ket dispar, Na c'hoari gant ar bihan eno war an tergin. Emañ Boudal, n'eo ket an erru an archerien? Voilà, mat eo? Bon. Ya, setu, na c'hoari gant ar bizhin eno war an tergin. Lâret 'rea va amezog, Jean-Baptiste Lagadog, poliser Gergapital n'oa ket er vuhez fall. Nebeut a labour a zo, plijadur ha peho, ha me deskiñ ar vicher 'vit mont da boliser. Arc a Drioñf Tour Eiffel, pegen kaer hag uhel, ha merc'hed koant e Pigalle, biskoazh kemend-all. Oan ket bet pell o pourmen, na pebezh abadenn, Chabadaou ha cholori tud o vanifestiñ. A-enep kement lezenn, ar rochedoù melen, Al labour hag e retred bep sadorn dirollet. Taolioù bazh ha taolioù penn, strinkadour moged gwenn, tennoù fuzuilh kaoutchouk nag a verv war hor chouk. Gwashoc'h c'hoazh gant ar vosenn, ar virus kurunenn, e labour an deiz ha noz tamm diskuizh na repoz. Er vamm-gozh na pa welan pourmen he c'hi bihan, o palavañ maouez ker, diskouezit ho paper. Peseurt droug 'ran emezi, va-unan gant va c'hi? Ya, me 'lec'h ma staot er c'hi, pron e staot daou pe dri. Daou amourouz o pokat ha me d'o dispartiañ, kuit dezho gant o glaourenn pakañ ar virusenn. Tud o c'haloupat war droad, War houarn marc'hekaat, war o lerc'h me o redek hag int verbalizet. N'eus ket a rejouisañs e kêr gapital Frañs, 'vel ma oa ar Baganiz o roulvad yaouankiz. Me 'garfe distreiñ da Vreizh, labourat tost d'am neizh, ober an div chalotez, bezhin pe peskerezh. Ha pezh zo ez on kraouiet, fri hag inoù mouchet, ha distreiñ ne c'hellan ket da vro ar baganed. Evel ma lâre va mamm, er vaouez a skiant, lec'h ma stager ar givri 'rankan chom da beuriñ, 'rankan chom da beuriñ.